rhia ba ẹvbo. Ulele. Wẹ ne ọsoso. Ulele. O, ohan egbe mwẹ to mwẹ. Ulele. Ohan egbe mwẹ to mwẹ. Ulele. Wa wu lele. Ulele. Iya biẹsi wu lele. Ulele. Wẹ ne ọ gbọ ọmwa lẹ. Ulele. Wa wu na ẹ ghi ma. Osanobua ni, I ma mu o. Ozigbo, ozigbo ba mi ma mu. Ne uwa ya miẹn ẹko enu ẹhi ma soso. Na je na wẹ ma dẹghe nian wa. Ya mo inu lele ni amu. Agbalọ, agbalọ. Ẹ, ọna, ẹ, ọna. Wẹ wa mudia, wa wẹ na. Wa la rẹ wa gia gualọ. Ẹ, mo ji. Ẹko wa na ma e. Ẹ bi oko wa mu ẹ. Wa gia gualọ na. Vbene ma na ye na nia, vbene Ẹdogbo na ye, ọ ye mose mose vbe aro. A vbe kpa khian mu ẹni lẹ yọ na. Ẹro dọ. Mamu, mamu. Upa lọ zigbo. Mamu. Do ẹko gualọ ẹ nu mu ladian. Mamu o. Wẹ le vba ne uwẹ ya ghẹ, uwẹ zighi zighi ne uwẹ ya ghẹ. Gualọ ẹse. Wa gege wa mu dia se ba. I ma mu. Ẹni ju lele bo. I ma mu o. Ẹ o, mudia nẹ o. Mudia nẹ o. Te uwẹ ma ti gualọ a? Uwẹ ma ti gualọ a? Uwẹ ma ti gualọ emwi na na? Ọba mẹ, I ma mu. Ẹghẹ ju lele bo. Ẹ ko gualọ, wa gia vbe ya ghe evba. I ma mu. Ọ si gbọ ba mẹ, I ma mu. Ya ye bọ ya, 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 ya. I ma mu. Ai, ai, mi nana. Ai, mi. Osanobua, wẹ sẹ egbe mwẹ o, wẹ sẹ. Ẹ o, wẹ sẹ. Ẹ fi egbe kua. I ma mu, I ma mu, I ma mu. Ọ si gbọ, awẹ, ọ mu. Ẹ ma na kpa ikẹ na nia. Wa gbalẹ, wa gbalẹ. Wa gbalẹ, wa gbalẹ. Wa gbalẹ. Ozigbo. Emwi na wi nẹ ni. Iya nọ, I ma mu. Ẹghẹ na, Osanobua ma sunu. Wa sunu yi. Ẹbẹ vbe oho. Ghe te. Ẹmwẹ ba. Osanobua! Hey! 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 Ozigbo! Vbene I khian nọ wa ẹsẹ vbe ẹvbo. Wẹ uwu oghe mẹ ta. Iye! Mẹ kpọlọ ya sẹ mẹ. Iye! Mẹ. Ẹ na wa gualọ na khin na. Mẹ kpọlọ ya sẹ mẹ. Ozigbo ba mẹ o. Ẹ na wa gualọ na khin na. Uwẹ na wa sọ si, ẹ na gualọ. Ozigbo ba mẹ. I ma mu. Iye! Awẹ bo sẹ. Ozigbo, mẹ kpọlọ ya sẹ mẹ. Unele ya sẹ mẹ. Ẹ, la, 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 ọtọ mwẹ. I ma mu. Ẹ, ọjọ wẹ a hẹ mẹ. A ti gu emu nọ na. A ta gu ẹ. I na gha tama, I na gha tama, I na wẹ irẹn nọ, I na wẹ irẹn nọ. Egbe, egbe, I ma mu. Egbe, egbe, u ma to ghe dẹ. Egbe, aba mẹ, I ma mu. I ma mu. Ẹ, vbene uwẹ wa ta na, uwẹ wa ye fiẹn. I ma mu. U ye fiẹn. I ma mu ya sẹ mẹ. Ọga mẹ kẹ àwọn ọlọjọ wẹ. I ma mu. I ma mu, I ma mu. Àwọn ọgbẹ tó àgbẹ̀. I ma mu, I ma mu. I ma mu, I ma mu. I ma mu. Obọ kẹ na o. Mamu o. Ọ ma kpa mẹ ofu aya bọ. Ẹ mu eso tọ ọgọ ọdiọn wẹ miẹn nẹ. Mamu o. Ọtọ wẹ a tọ wẹ. Ma ghi wa sẹ owa ẹre. Owa ẹre, owa ẹre, owa ẹre gọgọ, owa ẹre. Eke ne ọ wa mu ẹlẹ yi. Vbene u ma na gba okotọ, u mwẹ. Ọ ma gua vbe ẹvbo udu ẹmu. Oya vbe okuta ghẹ re. Ọdọ wẹ a tọ kpẹre. Vbene imẹ i miẹn egbe ọmwa vbe nian na, ọ ma khẹke ne ọ gu ima die ẹvbo ya, a kpẹ ye ẹvbo rre. A kpe ma khu egbe ọmwa vberriọ. Ọ ma khẹke ne ọ gu ima die ẹvbo na ya, rhunmwuda ọmwa ne ọ do ẹbẹ ẹvbo mu, oghian ọba nọ. Vbe oyi, Ozigbo. Ya mu ye ọkpẹn ne enikaro gha bẹghe ẹre ghe ọrre. Uwẹ sẹ ọdiọn wẹ, mẹ wẹ ohẹn ọ gha khẹke ne ọ khian egbe okhian na. Ẹbẹ ẹvbo nọ. Ohẹn miẹn aro ne ẹvbo. Erriọ nọ. Mẹ ne ọdiọn wẹ ọ gha evba khian ẹre. Ma họn. Ẹhẹn, ugho mu gha khian. Ma họn, wẹ ye ọkpẹn, a gha gbe emwi yọ nẹ, esagiẹn ni, ẹre ghi tota yan. Wẹ sẹ, wẹ sẹ ọdiọn wẹ. Wẹ vbe ye, wẹ ghe uwẹ vbọ, wẹ ghe uwẹ vbọ. Evba ẹvbo khian ru ẹre, evba ẹvbo khian ru ẹre, ba mwẹ oji ne u ru ẹre na. A ghi miẹn ọẹn, ọ khẹkhẹ. Ọ zẹ. Ọ khẹkhẹ. Ọ gha ma miẹn ọẹn, orhiọn gbẹlẹ zagha nọ nẹ ukhuarha ruẹ. Ọ ka ghele. Ọtẹn wẹ a tọ kpẹre. Ne I gu ẹre nian. Wẹ. Aba mwẹ. Ma nẹ vbo, I ma rhie ẹghẹ. Ọdiọn wẹ a tọ kpẹre. Egbe ọmwa vberriọ na ma khẹke ne ọ gu ima rre ẹvbo. Rhunmwuda wẹ emwi ne ọ sunu na, ọmwa ne ọ te la gua ya gu ẹbẹ ẹvbo, ọ ma khẹke ne ọ gu ima rre ẹvbo na. Ma mu, ma mu, ma mu. Ẹ vbe kpe ma khu na. Wa ma rhie I ma mu. Ma hia ẹre ne olele ye. Ma mu o. Owe. Ma mu. Ọkpẹ ruẹ ne mẹ. Wẹ wa, ọmọ na mẹ ta. Wẹ wo yi. Olele na khin. Ogie mwẹ atọ mẹ. Vbene I gha re, ọ gha ye rriọ. Olele gha khan egbe ẹre. Wa khian. Wa khian. Iku ma ni gbe yọ vbe iwe ne mu a khian. Olele a kpẹlẹ, a wa. A khian, wa gha khian, wa gha La mu ẹse. Wa mẹ na nẹ fo na. Wa mẹ na fit wẹ. Wa na mu se. Wa mu se. Wẹ ne mu eghe dia ba. Edia wẹ ne mu eghe. Ọ mu se, wa fit wẹ. Wẹ mẹ wo wẹ na kpọ. Ija, wa kpọlọ ma nya. De no mẹ kpọlọ. Wa kpọlọ wa mu. Wẹ mẹ ru wẹ nọ na wọ zẹ mẹ ni wẹ igho ni, ke igho ke mẹ. Dọ wa vbe ne mẹ ni igho ni a miẹn. Wẹ mẹ wẹ nọ fit wẹ. Ọ wa fit wẹ. Ọ na rhie dọ ni mẹ mu. Aye. Iye do, iye do lele mọ te mẹ. Vbe ẹvbo na wa ye na. Ọkaeghele ọ tu lele mu. Oji wa vbe ọkaeghele ni ma oji ra o. Wẹ ghe na wẹ ya mu viọ, ọ gha tọn nẹ ọ. Iye gho oji ra ọkaeghele ma ni iye gho oji ra o. Rhunmwuda ẹmwẹ ọ vbe do, ẹvbo di moto vbe do. Oji ra o, yọ tu ẹvbo. Wa ta na, wa ta na. Ekhọe, ekhọe wọ, wẹ ti siẹn nẹ. Wa ya siẹn nẹ. Ọ mu egbe, iran wu iran vbe ebo ne ọ dẹ vbe do. Ọ mu lele ni ba nọ na ya khin. Ọ wẹ egbe ya di moto vbe. Ẹ ma ta. Oji nọ ra o. Ebo wa vbe gu ẹdẹ bọ. Iran do egbe. Tama mwẹ na. Ọ gha wa wẹnẹ, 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 ọ gualọ emwi ya ne ọ du rriọ na, ẹwu lele ihe ya du. Avbe ne ọ gẹ ẹvbo na, vbe iran i kha ẹre. Mẹ wa trust you. Ẹbọ ne ọ vbe obọ na, ọ kha kha nẹ. Mẹ wa yayi wẹ ulele ẹvbo ima na, ẹbọ ne ọ vbe kha ye obọ kan, ẹ nọ. Ẹbọ ne ọ to, ẹ nọ. Ọ gha gbe nọ rhie ẹko, ọ gbe nọ kẹkẹ ode. Ovbi iye mwẹ la todo mẹ de ni do kpa, ẹ do miẹn ni ta vbe uwẹ o. Ọ ma o. Wa ẹko. Ẹzẹ ka nọ diọn wẹ. Ọmọ, ọmọ ẹmwata rre ẹvbo, a wa kpa yọ rẹn. Idamwẹ. Ọtẹn mwẹ, uwẹ ghẹ. Ugbẹn vbe ọdiọn wẹ ghi gba nẹ, mẹ ọ zẹ ikpogie. Ai, mẹ ọ ghi sẹ ọre egbe nẹ. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Yere wẹ epa otabọ. Ọrẹdo. Ọrẹdo. A ya miẹn. Ọni gele vbe rre evba. Ọ ye ẹvbo ebo na ye ugbo. Ọni ma ro na ya miẹn, a ya miẹn. A i gie ọmwa ogieva mwẹ, ma tobọ ima khian. Ọ ma, emwi ne imẹ ghe ne ọ ye imẹ tae wẹ, ẹ gu ima ru evba ru vbe ẹvbo. Ẹ wo, emwi ne ọ khẹke ne a ru ne erhu, a ru ne erhu. Ọ khẹke ne ima ya miẹn, ẹ na zẹ emwa gha khian. Ọ ma, vbe na gualọ vbene a khian ya khian, ẹ na zẹ emwa khian. Ma tobọ ima, khẹke ne ọ khian. Wẹ wẹ emwa na, ọ khẹke ne ima nẹ sese ese ka ma mwẹ nẹ, ogbeke họn. Ẹ wo. A ta na. Emwi ni, emwi ọkpa ma rẹn kha na. A ta na. Ọ yi ma do tota emwa na na ya ta, na rẹn vbene a ya ha miẹn ọnrẹn vbe Ẹdo. Ne ọ khama ima emwi ne ọ khẹke ne a gha ru. Erriọ nọ. Evba gha ru nọ. Erriọ nọ, ogieva mwẹ. Ma gha rere khian. Ogieva mwẹ. Wa gia wẹ na yo. Gia wẹ na yo. Ẹzẹ ka nọ diọn wẹ. Erriọ khare, ọgọlọ rhie. Aro wa yi. Ah, tọmọ o. Ediọn ọmwa ma gualọ. Ọwọ dia asu, ọwọ dia asu, Ajala, ọwọ dia asu, ọwọ dia asu, ọwọ dia asu, ọwọ dia asu, ọwọ dia asu. Ee, ọwọ dia asu. Wẹ ya yi ghẹ a gha miẹn vbe owa. Ọmwa wẹ nọ do tie ẹre, do tie ẹre. Ọwọ dia asu. Ee, baba. Ọwọ dia asu. Ọwọ dia asu. Dọmọ. Okhian ne ọ ma ma khian vbe. Dọmọ. Tota wa. Ọwọ dia asu. Na wọ vbe dia asu. Uta ẹsẹ wẹ. Aye nu emwi na ya. Ọwọ dia asu. Imẹ i wu ba bale bale. Ọwọ dia asu. Orhu yan do tuọ ma ta ria. Ẹ, oke, baba. Ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o, ẹ o. Ima ya miẹn owẹ na, orhiọn ima sotọ. Wa tọ ba. Alawuda, owẹ wa ya rre wa vbe atọ wa. A ki ba ta fi ẹre wa. Wa tọ kpẹ, baba. Wa tọ kpẹ. Emwi ne ọ mu ima rre, ẹvbo gi ima ibuẹ a dee. Ne u lahọ, ọdiọn wẹ ne ọ rrọọ, ọ ye egbe yi, ọ ya vba enikaro. A i gua ẹre yo, wẹ ọ ghi sẹ ọre egbe. Ọ yi ima rre. Ma rẹn wẹ u ye ẹvbo ebo vbene a ye ugbo, ọ sẹ wẹ egbe, ne u gha dee ne u do mu ọdiọn wẹ, ọ yi ima rre. Ẹni wẹ na vbe ta, wa nene wẹ na vbe ta sẹ vberriọ wẹ, ọdiọn wẹ a sẹ ọmwa egbe. A i wọ yọ. Ọ yi ima. Ẹ nọ, baba. Mu iyo kugbe. Ma na wẹ ne ima do miẹn ọe. Dọmọ. Alawuda owa. Ẹsẹ. Wa oghe yeke. Ẹsẹ. Winna wa do winna na, ne ọ ma sẹ, ẹ a ku wa yi. Unu wa do gie. Wa i rhie egbe dee. Wa rhie ọka ghe lele egbe. Alawuda owa. Wa oghe yeke. Ozigbo, ọ wẹ irẹn gie egbe ọkhọ mwẹ ẹvbo na, ẹvbo ne imẹ ye na, ọ wẹ irẹn gie egbe ọkhọ. Ẹdẹ ọkpa egbe wa vbe a te baba, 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 na miẹn irẹn wa biẹ. Ozigbo, ọ si mwẹ rre ẹdẹ ọkpa egbe. Ẹ wa ovbi vbe ẹko. Tie baba, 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 baba. A gha do gualọ otọ emwi ne ọ gbe nene nọ tie baba, baba ghẹ dọkpa egbe na. A gualọ obọ ozigbo, ozigbo ni ọ ma danmwẹ. Mu oghe ọmọ, ọ mu ba ẹmwẹ. Ah, ọmọ, ẹhẹn. Ọ ghi ra tie mẹ vbe Ẹdo. Ne ọ die owẹ sẹ egbe ọtẹn mwẹ vbe Ẹdo. Ya khian vbe ya lele ne iwẹn vbe Ẹdo. Baba, mẹ ne iran khian ya mwẹ wo. Egbe a yo, ena vbe yo ban na ẹmwẹ. Ọmọ, erha mwẹ sunu, erha mwẹ sunu. Ọ la o, ya yo wẹ. Ne ọ kẹkẹ nọ nia. Wẹ sẹ, ọ wẹ ne ima bọ mwẹ owẹ. Ọ wẹ ne ima gha rria. Ọ ka sẹ ọre. Dọmọ, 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 dọmọ. Ẹvbo ebo na. Baba, dọmọ. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Baba, wẹ dẹ mu hin nọ wan ẹ. Baba mẹ, mo ghi gha da ye ẹvbo na. Baba, wẹ a tọkpẹ, eh. Baba, ọmọ kẹsi. Ọta rẹ ida. Ati ọmọ. Ọwọ kẹ rẹ. Ahọn nẹ tẹ mẹ na. Baba, wẹ sẹ baba, wẹ sẹ. Ogie mwa, ogie mwa tọkpẹ wẹ sẹ. Vbene u ta na nian, ẹmwẹ ne u gu ma kpa, ima hẹ ya khama ẹmwẹ wẹ, ghe vbene u ya ta ẹre wẹ, ọ ka ghe nọ, ọ khian i rhie ogie, ọ khian i rhie ọjọ wẹ, yan ẹvbo ni o. Eda, eda yọ ka ẹ. Ọ wẹ ya wẹ da. Wẹ ni ka ẹ da. Ọma, wẹ ni ka ẹ da. Baba mi a rhie emu jọ mọtọ. Ọ kẹke, ọ kẹke. Wọ sa, gẹ do sa. Wẹ do sa. Iya. Wa wọ mẹ, wọ khian sa, gẹ sa. Isẹ, baba. Wa ya ni vberriọ na. Alawẹdẹ a gu uwa. Adebada kẹ rre uwa. Wẹ wa ya rre uwa, wẹ ya rre uwa. Ma ya dọ. Baba a dọ kpẹ. Ọta dẹ. Ọ ghi ta yọ ghi ma na. baba. Wẹ sẹ baba. Osazọmwagie. Iya, u ma sa ne epa ozigbo. Baba kue ghọghọ. Iya, nọ ya, nọ ya kpa wọn ti wẹ ọvbokhan okhin. Ẹ o, eni wa vbe ya tota wẹ a mu kede a tie ọvbokhan. Erriọ ye. Erriọ tota. Erriọ ye. Osa wẹ sẹ. Ima hẹ ya yan na, ma hẹ ya na ma vbe wẹ. Ọ nọ ka gele yọ ghi do da yi. Ọ ghẹ wo na. Ya biẹ yi wa khian ghe o, ya biẹ. Khian ghe ghe khian nẹ. A ti la wo wo. Mianmian ne u ya yi mwẹ de vbe a sẹ Ẹdo, imẹ na da mu. O, ẹ wọrẹ. Ẹ ma mu kpa vbe owa. Ya yi wẹ ni. A ye. Ọ sunu. Baba nọ rre Ẹdo, ọdiọn wẹ i sẹ egbe. Ẹ i ta, ọdafẹn, ọdiọn wẹ i sẹ egbe. Ẹ i ta. Emwi họn o. De ne u họn, ẹ ghi iran họn la wo wo. Ẹ ghi iran họn. De ne u họn. Iwe emwi họn. Iwe nọ ẹ ghi iran họn. Emwi họn, iran wẹ iran khian mu ọdiọn wẹ vbe ẹvbo na, ọ ka gele. Ọ wẹ nọ, ọ wẹ iran ta. Ọdafẹn mwẹ ọ i sẹ egbe. Ẹmwẹ ne I tama uwẹ na. Ọdafẹn uwẹ sẹ egbe. Yes. La, ọ nọ, la wo wo. Ẹ ghi ma gui o. Ẹ ghi ma gui. Ẹ ghi ma gui. Ah, ah. Sọ wẹ rre. A gu ẹ ku. Ulele, ulele. Ọse mwẹ gbẹbọ. Vbọ ye? Kọ, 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 kọ. Wa rrie vbọ? Iya, iya, sẹ wẹ tu de miẹn. Lade wa, lade wa, lade. A i gbe na ghe kene u wa ta, la ide o. Okay. Ogieva mwẹ na ma gbe. Ẹghẹ ne erha na gha gbọn. Ko yọ. Ogieva mwẹ kọ. Kọ. Ọ be vba. Ene pa wa ivie vbe kpa. Erha iran ye, a i rhie emwi iran re. Ko yọ. U vbe gualọ mwẹ rre? Ẹn. Wẹ sẹ. Gualọ wẹ rre. Emọ wa mwẹ vbo? Eja, ya ro wa. Ko yọ. Ẹ, wa ghọghọ wọn vbe ko wẹ na do wẹ dọ. Eja. Wọn da iwọn vbe ka lele. Wọn a da iwọn agbọn. Ọ i nọ baba. Sa wẹ sẹ. Nọ ma de rhie igbọvo lele. Ẹ nọ. Wẹ, ulele ne ọ gha rre, ọ khuẹn nu eni. Oge, lele fe ne ọ rhuẹrhu. Ọ ye rhuẹrhu. Ogieva. Ozigbo, ẹgun mwẹ rhie ukpu. Ye otọ. Ogieva mwẹ. Na te ya wa mu imẹ wẹ na wa mu mwẹ wa gbe ma khu mwẹ yẹn ẹvbo na. Ozigbo te mudia. Ọdiọn wẹ na fuẹko. Ọna ọghe ọdiọn wẹ. Ọ gha tọ vbe emwi nọ dee. Ogieva ya nọ vbe ọta kpa. Ẹgui. Ulele wẹ gele mu. Ya ye ulele o. Because a miẹn ọghe owa. Vbe a khian ye ulele, ẹ mẹ ta na, vbene ulele ni ya sẹ evba ẹghẹ na ima. Hey, wẹ mẹ ghi ta vbe iko, ẹ ọdiọn wẹ na wẹ, vbene ọ ye na, na mu emwi ya ye Osa obọ, na mu emwi ya ye ulele obọ, ulele a khakha ni gbe. Ne ọ ye ya do ulele mu na, ẹ ghi ban. Ọmọ ye ra agbọn na. I ma mu. A na do mu da vbe mu ẹdayi. A na mu ẹdayi. Ulele a kha, ẹdayi ni. Ẹvbo na ya. Mọ nọ wa. Hey! Ẹhẹn. So, ẹ wo Ogieva mwẹ wẹ ne u na, ọ wẹ vbene uwẹ ye na ọdiọn. Ẹ i te zẹ wẹ ọka ighele na. Ẹhẹn. Wẹ te ke ukpodo vbe otọ wa. Ẹhẹn, wẹ sẹ agbera ni nẹ. Ẹhẹn, emwi rrọọ kpataki ne a vbe mu. Wẹ sẹ Ogieva mwẹ. Ẹvbo na, ọdún na ni ma ya. Imi a wa dọlọ ẹvbo na yi, vbene I gualọ yi. Wẹ sẹ. Ẹhẹn. Ọdiọn wẹ ne ọ sẹ egbe ni, ọ ghi mẹ mu yọ. Ọ wa ghi mẹ mu yọ. Ọ wa eti iwinna lele. Ọ eti iwinna lele. Ẹhẹn, ọ i rriọ nọ Ogieva mwẹ. Ẹhẹn. Uwẹ dẹ mwẹ ne moto. Ah, uwa je mwẹ rre dia mu mwẹ rre. Ẹ ti so. Ao, ebiẹ. Ao, ayọn ghẹ do, ghi ma ni vbe. Ẹgbẹ nẹ dẹrọ. Ẹhẹn, a. Ije ji go winna, ọ wa. Utamu. Ọ winna. Wẹ wi a wẹ gbọ ọkpa nuẹ. Utẹ. Iran tama vbe iko vbe Ẹdo na iko wan na, because ọmwa na u gia su wẹ na khin. Ọ di wẹ ma rẹn ne ọ mu ege, ọkaghele na, ọ na ya mu nẹ. Wẹ, akpọn Osanobua. Ko yọ, ogieva mwẹ. Ogieva mwẹ. Wa miẹn wẹ. Ko yọ. Ke ọkaghele kpa. I do la daji, ọ ghẹ vbo. Ẹ ti wi maybe u gba mọ na yo. Ao, wẹ iko a gha rrie iko, wẹ, a ma vbe guan, a ma vbe bọ ma yọ, eko wan. But ibẹghe nọ sunu. Wẹ sẹ, enikaro rrọọ. Osanobua yẹn, uwẹ sẹ, wẹ gboko de tobọ mwẹ sa. Iya, wẹ vbe sẹ, wẹ vbe lele. Ọba. Because ọmọ nọ ma okhin. Wẹ sẹ. Ibẹghe, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ọ si ẹ. Wẹ sẹ. Osanudazi, ẹbọ ọkpa iran nọ rre otọ ma na. Ancestors iran gha gba ima o. Avbe mọ da ẹwẹn nẹ. Sẹ. Osa tae nẹ, ekene mu rriọ rrie. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Oghe na ba wẹ, Osanobua na ko gbe na. A mọ da ẹwẹn nẹ. A mu mẹ nẹ. Osa wẹ sẹ. Ẹvbo na ye ẹmwẹ ikha yan. Miẹn ya gbe. Wẹ sẹ. Ọsẹ ni ka nọ sa. Ọba gha tọ kpẹ. Isẹ. Ẹ mianmian mwẹ, ogieva mwẹ. Aho. Ne I vbe wọn ọgho mwẹ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ọ na I wọn sẹ. Ọ ghi ni ka. Ya ye a miẹn ghe ya ju bua. Wa miẹn ghẹ. Iya, vbe mu mwẹ je. Iguọmwa dia rrọọ na, ne uan viọ. Erriọ nọ, erriọ nọ. Ẹ ni wẹ ghe gbe okhuo wẹ zẹ egbe. Ọ ma ya sẹ udo gbe. Ọ ma, ọ ma, ọ ma. Dobọ, do. Eni wẹ wa tọ kpẹre o. Wa dọmọ o. Ọkaghele a tọ kpẹre. Dọmọ o. Ẹmwẹ owa nọ. Ọmọ mwẹ. Eyi ọkaghele. Edayi ọghe ọkaghele. Edayi a tọ kpẹre. Uwẹ sẹ, uwẹ sẹ ne u na vbe tama mwẹ. Ne iwẹn ẹmwẹ ọtiko. Vbene ọ ye na wẹ, wẹ ma ye do da na wẹ, vbene I ta ẹmwẹ na wẹ, mẹ ọ ghi ọre Edayi. Vbene ọ ye na, ọ khẹke vbene agbọn ne ọ ghẹ emwi ọdiọn wẹ gha ye, vbene ọ ya yin khuẹrhẹkhuẹrhẹ, erriọ khian ya yin vbe ẹvbo na. I na tie uwa, wa vbe deba mwẹ, ne a vbe ya dọlọ ẹvbo na ye. Ẹhẹn. Ọ khẹke wẹ ne a vbe zẹ ọkaghele. Wẹ wẹ ọkaghele ẹ i vote. Ẹ i re ne a ye vote ya ru. Ne ọ sẹ egbe, ẹ i nọ. Ẹ i nọ. Erriọ nọ, erriọ nọ, erriọ nọ. Ọ ma miẹn. Ẹ i vbe ja vbe gualọ ne ọ vbe sẹ egbe na vbe. Iyayi mọ i vbe sẹ egbe. Iya! Wa wẹ ni vbe. Wa wẹ ni ta. Odo evo tọ wa. Iya! Ẹ wẹ ege ni te ye. I vbe ya ozo na wẹ, ọse mwẹ ni, ọtẹn mwẹ ni Amos. Amos, wẹ yo gha zẹ lele mẹ. Amos, ọ i sọ. Ota ẹ, Amos, ọ khan ni vbe je yọ. So, I vbe tie uwa, wa la wa bu ẹjọ ne na. Ka mu kha vbe ba nọ le ba. A ya sọ yẹn vbe egbe. Edayi a tọ kpẹre. Agbẹni a wa viọ ẹre na. Nata na ọ. Ẹmwẹ ọkaghele na. Iyobọ na yọ otọ. Iyobọ na yọ otọ. I ra gualọ odẹ ke odẹ, iran na fian ẹhiẹn odẹ rre. Ya yọ ghe baba. Baba kpẹrẹ owa ẹre. A ka kẹrẹ ọnii. Ya ye igho die, die oku wa odọ kha ye. Wa yi. Osagbọn miẹn vbe owa ẹre. Wa kha sẹ ọe. Dian nọ ni khin, I rhie ikun na gbe vbe. Erriọ ghẹ baba ha. Dọmọ, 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 dọmọ. Igho do iba ẹvbo dọ. Ma miẹn ọmwa rhọkpa nẹ na, ne gberra ghe dian. Iran wa ma vba. Dọmọ, dọmọ, dọmọ. Dọmọ. Uhunmwu ne ọ ma lare wẹ. Ya mu agbare. Do tama. Giẹ, giẹ. Zẹ owẹ. Wa tọ kpẹẹ, baba. Emwi ọ mu mwẹ. Ọmọ na zẹ ọkaghele vbe ẹvbo ima. Vbene ọ wẹ baba, katekate vbe irẹn ya ru da mẹ. Ẹ na wẹ, wẹ ọkpa han mẹ te ya na. Jare, ẹ na de baba. De ta ghe ni o, vbene ẹ wẹ, ẹ i mu egbe. I gha hia, okabọ, wa wẹ na ru. Ne u ghe emwi mẹ baba, odẹ na gha la ẹre. O nọ rre evba, a wa mwẹ ya gbe. Ihẹn baba, ihẹn, ọ ya mwẹ bu uwẹ rre. I ghi sẹ yabọ, I wẹ mu egbe rre, I ghi sẹ yabọ. Bọ ne egbe, bọ ne ẹhi, bọ ne ekhọe ne ọ huanrẹn, u miẹn amẹ ye kọ ye uwa wẹ na ke owa ke odẹ, ẹmwata ne uwẹn mwẹ. Oghọghọ ẹre gele nọ nuẹn, miẹn ẹmwata ne uwẹ ya ta na. Ẹmwata, uhunmwu ne gia gbe nọ vbe mwẹ, emwẹ gha mu okhuo rre. Ẹhẹn, emwẹ mwẹ ni ọ wa ma sẹ. Ọyọ miẹn o, I gha zẹ ogun nuẹn. Ogun ne a zẹ nuẹn na, ọkhọkhọ rua vbe ọ fi uwu ọgbakpan, inu ẹkẹ uhunmwu ọkhọkhọ ye kherhe. A deghẹ ọmwa ma wu, ọ na mwẹ mwẹ, ẹ i zun ne ọ wu ni. Ọ gha mwẹ mwẹ, ọ ye, ọ ye. A da mwẹ, ọ i ta ni filo na, wa khọ ẹvbo da o, a vbe ọ sunu, u rhie ekpọnmwẹ ẹvbo. A fi akuẹn. Ọguan dia gbẹfẹtọ, a ga ye ọmọ, a rhie nẹ, ọ ghi gbe uzọla, ọ ya rhie amwẹ ne ọ gue. Rhunmwuda ọna, iyẹn ne ọ ma sẹ egbe ogie, a gele ro na ye ukhunmwu, ẹmwẹ mwẹ la egbe. Okode yan rre nọ emwi. Ya khọe. Do ukhunmwu ni mẹ. Gege, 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 gege. Gege a rhie vbe ọmwa mu. Ne ọ miẹn na sunu kha. Ọjọ mi, ọma vberriọ. Ọmọ, ugbẹn na wẹ gbegbe. A lè bọ ladian ho hẹ, ẹgiẹ ho yan wẹn. Ehọn, baba. Ehọn, agbo mi nọ. Odo na, kẹmu. Mo yan, mo hile. Kene odo yọ na rrie kugbo. Ọmọ. Ule, ule o, ghẹ bẹkẹ ule mwẹ hehe. Ule, ule o, ghẹ bẹkẹ ule. Ẹbẹku. Ihọn, baba. Ne ya piri, ne ghẹ lighi, itaba nẹ. Ihọn. Owo, eva, eha, eni, isan, ihan, eni. Wẹ na wọ sẹ na. Ihọn, baba. Yọ mi o. Ọna ehan ya zọe. Ẹ wa zọe. I ya ho hẹ. Ẹgiẹgiẹ. Wẹ sẹ, baba. Ya rre nọ. Ya rre do kpọnmwẹ. Ọ vbe hẹn wẹ ọmwa sẹ ọmwa vbe ẹvbo, wẹ ne ọ rre do vba mẹ vbe ẹvbo, uwu wọ i ka emwi sẹ. Iwẹ nẹ, ne ọ tọn wẹ na i mu Egalile, Ọkaghele. Ne Ọkaghele do gha gba ọghe ẹvbo na. Ẹ nọ do gha kha yan. Ovbi a khẹ ẹre. Ọdiọn wẹ ma mẹ ti mu nene ukpo ni mẹ. Ẹ ni wa kpaegbe yan tota. Ẹ o, lare, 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 ẹ dare kuẹgbe. Mẹ ma rẹn nọ wọ ta, erha uwẹ mẹ he gu gbọn. Iya, mẹ mẹ ti vbe gbọn yẹn, gbọn yẹn vbe ẹvbo na. Emwi ne imẹ le evba. Ọkaghele, vbene ẹvbo a ya dẹ, ẹ ma. Wa ye fian. Iran gbinna. Ọ vbe si gbinna, iran gbe ra. Ẹvbo mẹ, ẹvbo mẹ. Emwi ne ọ furre, ẹ gba lọghọ. Emwi ne ọ furre. Vbọ, iran gbinna, gbinna. Wẹ nọ, wẹ ne iran fi iran rre. Emwi agbọn mẹ vbe ta na. Ẹgbẹn na ta wẹ, ẹgbẹn na ta wẹ otọ wẹ. Wa, wa da yi. Wa da yi. Oya, ọgbẹn wọn. Lele. Tota. Lare. Lare. Ọmọ ẹni ni. Uwa gbina. Uwa yẹn lẹghe. Hey! Ikpo. Ikpo. Hey, hey, hey. Wa gbinu wa. Wa na wẹ na wa viọ uwu ye ikhuo ne ọ rre ọwọ ọdọ ni. Dai! Ikpe ne ba. Saba. Wa, ọmọ ne ọ wẹ egbe nọ, saba. Oya, wa so, wa so, wa so, wa so. Ibu wa so egbe na nọ kan wa. Iya kele vbe suẹ. Iya. Iya, ọmọ kan nọ. Iya. Ikpo, Okoro, ọmọ na go zi, go, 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 dagba ni agbe. Okay. Ozigbo, ozigbo vbe nana. Dagba ni agbe. Dagba, dagba, dagba. Wẹ nọ gba. Iya se ka bọ. Mẹ gua, wẹ na gua. Ọsẹ ni re. Gba, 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 gba lia. Gba lia, gba lia, gba lia. Hey, tota, tota. Tota. Gba, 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 gba. Gẹ, vbene wa ya ma yi. Igọlẹ. Iko zẹgiẹ. Tota, tota. Ikpo gbigba mẹ. Wẹ miẹn emwi ọkpa. Ija imẹ nọ, mẹ nọ vbe yu unu nọ. Ọ ka gele mẹ nọ. Ikpo wẹ. Ẹ i guan vba, I do dẹ ne a na yọ vbe ẹba ruẹ ba. Ulele. Wẹ ne ọ gbe ifuẹn vbe biẹ. Ulele. Ya biẹ si ulele. Ulele. O, o, egbe mwẹ tobẹ. Ulele. Wẹ ne ọ rhie abẹ vbo. Ulele. Wẹ ne ọ sosẹ na. Ulele.